Аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Аефир аҟны иҟоуп адырраҭара «Аспорт адунеи». Амчыбжь беиан ҳаспорт жәабжьқәа рыла, аха ҳара ишәзалаҳкааит иҳазҿлымҳара зышәҭаша анҵамҭақәа. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны асахьаркыратә гимнастика афедерациа аԥҵоижьҭеи рацәак ҵуам, аха убас шакәугьы, еихьӡара бзиала аус зуа аиҿкаарақәа иреиуоуп. Мызқәак ирылагӡаны аԥсуа гимнастцәа ирылдыршеит Урыстәыла ақалақьқәа 10-к рыҟны лыҵшәа бзиала ақәгылара. Шәахәаԥш аспортсменцәа қәыԥшцәа реихьӡарақәа ртәы шәзырдыруа анҵамҭа. 30 шықәса раахыс раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны асахьаркыратә гимнастиказы аспорт хкы аусура ҿыц хацнаркит ҳазҭалаз ашықәс аџьарныҳәа мзазы. Ари асекциа аҟны ахәыҷқәа лыдылкылоит Урыстәыла Афедерациа иреиҳаӡоу акатегориа змоу азыҟаҵаҩ Ирина Китаева. Асекциаҿы аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит 100-ҩык инарыцны агимнастцәа қәыԥшцәа. Дара зегьы еихшоуп еиуеиԥшым акатегориақәа рыла. В этом году мы набрали ещё две группы, и в этом году нам пришлось открыть даже клуб, потому что желающих очень много, а девочки немножко уже старшего возраста уже как бы не успели попасть. И поэтому мы даже открыли клуб. И набрали вот малышей в этом году 18-го, 19-го года. Три группы у нас уже было, и клуб, вот у нас пять групп. И в общей сложности это около 100 человек. Ну, самые старшие девочки, это вот 2011 года у нас с рождения. Ну, вот эту девочку, которую вы сейчас видели, это Полина Марченко. Но надо сказать, что она занималась в Краснодаре, просто они переехали сюда. И поэтому она, конечно, у нас пока лидер. Но я хочу сказать, что вот девочки, которые с нуля занимаются, двигаются так, что порой даже Полина иногда на них посматривает, потому что догоняют и идут темпами сильными. Но, с другой стороны, хорошо, что у нас есть Полина, они на неё смотрят, они к ней тянутся, они видят, как нужно делать, и получается, в общем-то, хорошо всё. Ирина Китаева иахьазы лнапы рыдкылоуп хә-гәыԥк ирыҵаркуа аҭыԥҳацәа. Мчыбжьык ахь фымш аҽазыҟаҵарақәа ирыхлыжьлоит ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны. Мы пока выступаем, конечно, по юношеским разрядам, постепенно, но прогресс очевиден. Мы выступали на большом спортивном празднике, который был посвящён 30-летию Победы. Очень много было хороших, восторженных отзывов. Асахьаркыратә гимнастика афедерациа аиҳабы Гәында Кәарҷиаԥҳа инаҵшьны иазгәалҭеит ҳтәылаҟны аспорткомплексқәа рыргылара шхымԥадатәиу. Избан акәзар, еиуеиԥшым аспорт хкқәа ҳтәылаҟны аҿиара бзиа рымоуп, аха аҽазыҟаҵарақәа рзы асекциақәа рзымхара азҵаара ҵарны иқәгылоуп ҳәа азгәалҭеит лара. Нам нужен спортзал именно для художественной гимнастики, потому что вот сейчас уже наши дети работают с предметами, и места не хватает. То есть в дальнейшем нам придётся бросать предметы, это обручи, мячи, булавы. К сожалению, такого зала пока нет. Нужно обязательно рассматривать строительство зала. Я обращаюсь ко всем чиновникам, потому что действительно нашим детям не хватает спортивных объектов, инфраструктуры. Мы вот занимаемся, можно сказать, в полевых условиях, поэтому строительство любого спортивного комплекса, какого-то нового зала очень поможет развитию спорта в Абхазии. Иара убасгьы Гәында Кәарҷиаԥҳа дазааҭгылеит шықәсыктәи асахьаркыратә гимнастика афедерациа аусуреи аспортсменцәа реихьӡарақәеи ртәы. У нас тренера высокого класса, дети с удовольствием занимаются. Ну, достижения, я считаю, у нас колоссальные за этот год. Мы уже четыре раза выезжали. Сейчас вот 23 декабря у нас будет открытый турнир здесь, называется «Новогодняя сказка Апсны». Приезжает много команд из России, поэтому будет очень интересно. Мы планируем опять выезжать. Возможно, в марте мы поедем в Санкт-Петербург. на турнир. Ԥхынҷкәынак азы Шәача ақалақь асахьаркыратә гимнастиказы имҩаԥгаз «Один спорт, одна мечта» ҳәа хьӡыс измаз иаартыз атурнир иалахәын аԥсуа гимнастцәа қәыԥшцәа. Еиҿкааз аицлабрақәа ирылахәын Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону уҳәа рыҟнытә еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуаз аспортсменцәа. Жәларбжьаратәи атурнир аҟны иаарԥшыз азеиԥш абаҩрҵәыратә зыҟаҵара апрограмма инақәыршәаны еиҿкааз аицлабрақәа раԥхьаӡа акәны рхы рыладырхәит ҳаԥсуа гимнастцәа. Аихьӡара бзиақәагьы аадырԥшит ҳәа азгәалҭоит азыҟаҵаҩ Ирина Китаева. Перед этим турниром проводили контрольную тренировку и отбирали только тех деток, которые бы достойно представили нашу республику на соревнованиях такого уровня открытого. А остальные детки ездили по программе ОФП. И, конечно, по программе ОФП им там равных не было. И это уже было так приятно смотреть, то, что когда мы ездили вот в мае, они ещё перепуганы, глаза это самое. И насколько сейчас натянутые ножки, уже они с таким апломбом выходили, уже видно, что они прошли несколько соревнований и выступали. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп аԥсуа спортсменцәа раԥхьаӡа акәны хаҭалатәи аицлабрақәа рхы шрыладырхәыз иреиҳау аҳамҭатә ҭыԥқәа ргаразы. Азыҟаҵаҩ лажәақәа рыла, араҟагьы аҭыԥҳацәа азыҟаҵара бзиа аадырԥшит. Я хочу сказать, что если первые разы мы выезжали по программе ОФП, где это не входило в разрядные требования, то на последних соревнованиях в городе Сочи девочки не то что третий юношеский разряд, они выполнили, показали результат на второй юношеский разряд. И уже вот сейчас по итогам этих соревнований мы к концу года девочкам, всем, кто выступал по программе индивидуальной с упражнением без предмета, будем присваивать второй юношеский разряд. Аицлабрақәа рыҟны ҳаспортсменцәа аихьӡара бзиақәа аадырԥшит. Уи адагьы ауарҳал аҟны иаадырԥшыз азыҟаҵара ҳаракыз, ԥышәа ҳаракыз агимнастцәа иаарываҟәыло иҟан. Аԥсуа гимнастцәа рықәгылара ахә ҳаракны иршьеит жәларбжьаратәи акатегориа змоу атурнир аӡбаҩцәа. Девочки, которые выступали с упражнениями, они первый раз поехали с упражнениями. Ну, кто-то занял, вот, да, хорошие места, первые, кто-то не очень показал себя. Но это результат, есть результат. Стараемся. Ну, мы выступаем пока вот на своём уровне, и на вот этом уровне они показывают вот такие результаты. Аицлабра аихшьаалақәа рыла Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ааӡамҭацәа иаадырԥшыз азыҟаҵара ҳараки апрофессионализми рзы иранашьан ахьтәы медалқәа 10, арӡынқәа ааба, аџьаз медалқәа ԥшьба. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, «Аспорт адунеи». Аҟәатәи аспортсменцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҭаитәи абокс азы Аԥсны ачемпионати аԥхьахәқәеи рзы аицлабраҿы. Аҩбатәи иаԥсахеит Гәдоуҭатәи акоманда, ахԥатәи Гала. Аԥсны Аҭаитәи абокс афедерациа ахада Ҭемыраз Гергида дазааҭгылеит ачемпионат шымҩаԥысыз атәы. Ну, с 8 по 9 декабря у нас проходил турнир в посёлке Агудзера в Гурьевском районе. Для нас это значимый турнир был, потому что мы планируем открыть свои двери по тайскому боксу там. И турнир, на наш взгляд, прошёл на высшем уровне. Это и отзывы окружающих, кто там находился, смотрел, да. И очень ответственный турнир был в плане того, что у нас был корректировочный состав сборной Абхазии, куда войдут сборники, поедут на предстоящие старты в Краснодарский край уже на отборочные турниры. То есть уже известно, вот, Да, мы уже список сборной составили. И по результатам Абхазии, по результатам прошлых выездных турниров мы уже составили сборную. И буквально вот 20 числа, 20 декабря мы едем в город Краснодар на чемпионат и первенство Краснодарского края, который будет отборочный на Южный федеральный округ. То есть и год завершаете этим, да? Год завершаем, да, ну, можно сказать, даже продолжаем. То есть он отборочный, всё, и также пошёл вот отборочный, год закончился, и пошёл дальше уже на отбор на чемпионат России. Но у нас сейчас ещё появилась такая возможность и новость для сборников. У нас будет единая форма сейчас для сборной команды. Хочу поблагодарить за эту единую форму Константина Тарба, общественную организацию «Новая Абхазия», которая подарила ребятам, именно сборникам, это футболки, бейсболки, и наши спортсмены будут теперь выглядеть одинаково. Год у нас сложился на самом деле очень и продуктивный, и сложный. Особенно сложности у нас было это поездка на чемпионат и первенство мира, принесли результат золото в Республику Абхазия с чемпионата мира. Вот, причём значимое золото в олимпийском виде спорта. Вот. Надеюсь, что в скором будущем его включат в программу именно в Олимпиаду, да. Пока он признан олимпийским видом спорта, а дальше уже будем ждать. Ашьапылампыл азгәыбылҩцәа рзы ажәабжь бзиа. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысран иҟоуп ашьапылампыл азы аиҩызаратә еиԥылара. Ашьапылампылтә дәахьы ицәырҵуеит Аԥснытәи акомандеи Урыстәыла ашьапылампылтә командақәа рыбжьара аларҵәара бзиа змоу «Амкал» акомандеи. Асааҭ 2 инаркны 7-нӡа абилеҭқәа ашәхәар шәылшоит астадион аҩналарҭа хадаҟны. Билеҭк 200 мааҭ иаԥсоуп, ишәаҩшәмыжьын. Ребята, всем привет! «Амкал» приезжает в Абхазию в первый раз в своей истории 19 декабря, город Сухум. Всех ждём обязательно. Переходите, покупайте билеты. В 17:00 будет игра, будет круто. Очень ждём этот день, чтобы приехать к вам, и ждём вас на стадионе. 50 шықәса ихыҵит аҽыбӷаҟазаратә спорт азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны аспорт азҟаза Адгәыр Хьырсон-иԥа Ԥачалиа. Иахьатәи аамҭазы Адгәыр Ԥачалиа Краснодар Семионовка аҳаблаҟны аҽааӡарҭатә нхамҩа инапы алакуп. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиареи аӡыргареи рыҟны злагала дуу Адгәыр Ԥачалиа изкуп анаҩстәи анҵамҭа ҷыда. Адгәыр Ԥачалиа Аԥсны аспорт аҳаҭыр ашьҭыхреи ҳтәыла аӡыргареи рзы аусурақәа мҩаԥигоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Иара дахьиз ақыҭа гәакьа Аацы аҽыбӷаҟазаратә спорт агәыбылра ахьикыз. Гәдоуҭа араион ахьӡала аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыҟны дықәгыло далагеит даныҩеидас. Иҵабыргуп Адгәыр аҽқәа рахь имаз абзиабара иабзоураны еснагь аихьӡарақәа шааирԥшуаз. Аҽыбӷаҟазара наџьнатә аахыс аԥсуаа ҳшьа иалоуп, аиҵыҵреи аизҳареи ҳаиур ҳҭахуп, иҳәоит ҳфырхаҵа. Хәыҷызтәы аахыс аҽқәа бзиа избон. Сызгәаҟуан аҽқәа, срышьҭан, саб иашьцәа аҽқәа дырҩуан, изыҟарҵон, убрантәи абзиабара скит. Нас ашкол саналга, аррантәи санааи, аҽқәа са схала иаахәаны рынҵара салагеит. Уаанӡа гәыла ҳаб иҩыза, саб иҩыза аҽы ҳамҭас исиҭеит. Убри иахылҵыз аҽы ааӡаны арҩара салагеит, нас акы аасхәо, ҩба аасхәо, хԥа аасхәо, нас абранӡа аҽқәа ҳарқәтәаны аԥсуаҵас аҽлампыласра, аҵәеигәыдҵара абарҭ сыхәмаруан, Гәдоуҭа араион ахьӡала ҳақәгылон. Са сыҽқәа Очамчыра араион Кәтол ахьӡалагьы иқәгылон, иҩуан, нас ҳаишьцәа ҳауп, уаантәи ҳара ҽык ааҳгон, ҳарҽқәа уахь ираҳҭон. Ауаҩы гәыраз, ауаҩ қьиа еснагь аманшәалара ицуп, убри ауп иахьагьы аҽыбӷаҟазаратә спорт зицааиуагьы Адгәыр Ԥачалиа. Акыр шықәса раԥхьа Адгәыр ииааӡоз аҽқәа Урыстәыла аихьӡара бзиақәа аанарԥшуа иалагеит. Анаҩс иҩызцәеи иареи еивагыланы аусеицура иалагеит. Хара имгакәангьы Адгәыр Краснодар атәыла ҿацә иаҵанакуа Лабинск ақалақь Семионовка аҳаблаҟны адгьыл ҵакыра аахәаны аҽқәа рааӡара нап аиркуеит, иагьиқәҿиоит. Аҽы аасхәеит сара Пятигорск, Ставропольский конзавод ҳәа иҟан, ашьацқьа злоу аҽы. Аԥсныҟа еилазгеит. Аԥсны еилазгеит азыҟаҵара саналага, нас ибзианы аҽҳнарбо ианалага, Урыстәылаҟа ицызгар акәхеит. Нас ҩыџьа-хҩык аиҩызцәа ҳҽааидкыланы ҳаҽқәа ҳаман Урыстәыла ҳҭыҵт, уи 2012 шықәса акәын, маи азыҳәан, маи 7 рзыҳәан ҳҽыҩуан, Замок ахьӡын, ашьацқьа злоу аҽы, ииааит ара Краснодар аипподром аҟны. Нас аиааира анаҳба, анцәа ианаҳзааига, иаҳгәаԥхан, аҽқәа рахәара ҳалагеит. Нас Пятигорск иҭакын, Краснодар иҭакны иҳаман, Москванӡагьы аҽқәа ҳаманы ҳцахьеит. Ҳазҿқәаз аусқәа иҵегьы еизлаҳауа ҳашаҿыз, нас аҽҭра ааҳхәар акәхеит. Убас шаанага. Абри ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны абри ҩыџьа-хҩы аҷкәынцәа ҽыҩраҟны ҳаицын, сҩызцәа, сықәлацәа. Ҳшьҭа абри аренда иаҳгар ҳҭахын, иҭиӡомызт, нас аренда иҳаимҭаӡеит, исҭиуеит иҳәан, убасҟан иаасхәеит абри аҭыԥ. Ну, усҟан ас иҟамызт зегьы. Убас абрахь сшықәнагала сара. Аҽааӡарҭатә нхамҩа «Алан» ҳәа хьӡыс измоу ашҭа ҟьаҟьа уанааҭало, иаразнак улаԥш ақәшәоит араҟа акыр шықәса раԥхьа зҭыԥ аанызкылахьоу Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Иахьазы араҟа иҭакуп 70 рҟынӡа аҽқәа, урҭ рахьтә 10-ҽык конкури, егьырҭ аҽырхәмарра хкқәа рзы ирааӡоит. Араҟа иҭакугьы зшьацқьа харҭәаау англызтәи, арабтәи ҽыжәлақәа роуп. Аиҵыҵра ҟаларц азы Адгәыр Ԥачалиа иҩызцәа, иқәлацәа аҽқәа ҳамҭас ириҭоит. Реиҳарак ари аҽааӡарҭатә ҭыԥ аҟны иҭакуп. Шықәсыки бжаки дырхыҵлак ааӡара ҳалагоит. Абарҭ, аха ҳашҵарақәа зхыҵуа ранацәа 15 ҽы сымоуп. Урҭ ирхылҵыз шықәсык зхыҵуа, шықәсыки бжаки зхыҵуа, хымш-ԥшьымш зхыҵуа аҽқәа ыҟоуп. Ара сгәы иаҭахны аҷкәынцәа ҳаицәажәон, ус ҟаҳҵеит. Абарҭ аҽқәа исымақәо ара, уажәы иаанханы иҟоу Ахрик Бебиа ҳәа дыҟоуп. Иҽара исызҭагылоуп, ҳашҵарақәа зхылҵо Инадар Ҵышәба исызҭагылоуп. Егьырҭ аҽқәа 15 ҽы са стәқәа роуп. Ирхылҵыз аҩызцәа, ақәлацәа ҳазегьы аӡәаӡәк ҳамҭас иаҳҭоит, ихьӡала иҩуеит. Абри аизҳара ҟаларц азыҳәан, убри азыҳәан аӡәы аҽқәа иҭагылақәо, машәак иӷьыжәбоз, зегьы ԥшәымак-ԥшәымак дымоуп. Сара сыхьӡалаҵәҟьа иҩуа, нас, ахәыҷы ихьӡала иҩуа Голд и Аԥсны Мисс ахьӡ ҩба, егьырҭ зегьы ара Ахра Зыхәба дыҟоуп, ара Феликс Кардава дыҟоуп, ара Надар Ҵышәба иҽы ыҟоуп, Гога Меладзе иҽы ыҟоуп, аспорткомитет шәҽы ара иҭагылоуп. Адгәыр Ԥачалиа иҽы Аԥсны Голд иахьа Урыстәыла арейтинг аҟны араб ҽыжәлақәа рыбжьара актәи аҭыԥ ааннакылоит. Краснодар, Павловск уҳәа ԥшьҽырҩрак рыҟны иқәгылахьеит, дара зегь рыҟны аиааира агахьеит. Аԥсны Голд зхылҵыз ан араҟа иҭакуп, Фестфаль ахьӡуп. Ари аҽыҩ аҭоурых ӷәӷәоуп, иреиӷьқәаз аҽырҩрақәа ириааихьеит. Ари аҽыҩ ашеихцәа аԥара маҷымкәан иақәырҵахьан, аха аԥшәма аҭира дақәшаҳаҭмызт. Аҵыхәтәаны Адгәыр Ԥачалиа иқәҿиеит, иагьааихәеит аҽыҩ. Иахьа иара иахылҵыз ԥшьҽык ҭакуп аҽааӡарҭаҟны. Араб ҽыжәла иҟоу, иара аҭоурых змоу Урыстәыла иҟаӡам, уи ала ҳалаҽхәар ҟалоит, ҽхәароушәа иҟалоит, аха уи аҭоурых уи аҽҟазацәа зегьы ирҳәоит, рызегьы ҩ-дербики иоксиа иааит. Уи аҩыза ҟазҵаз аҽы Урыстәыла уажәыгь иҟаӡам. Москва ианиааи, аԥшәма Славик Курасов ҳәа Минвод дынхоит. Москва ианиааи, ашеихцәа 500 000 долларов ирҭон, имҭиӡеит. Уи аҭоурых ауаа ирдыруа, уи амц ҳазҳәаӡом, амц ҳҳәар, уаҵәы идҵон, 500 000 доллар ирҭон, иримҭаӡеит. Сара иаасхәеит аҽы, изшәыззои, 650 000. Ԥарак дазгәаҟуаз, нас ишыҟалақәо сыздырам, уи рызегь абас исҳәоит ҳәа сеиҳәан иаазгеит, инаазга, иахылҵыз сара ԥшьба сымоуп. Акы Надар Ҵышәба, Аԥсны княжна ахьӡуп, иҽоуп, Аԥсны леди ҳәа аиҳабы ҳамоуп, Аԥсны Голд, Аԥсны легенда ҳәа акы, уажәы хымз ахыҵуан, ԥшьымз ирҭоуп. Голд ҵәҟьа уи, аиаша шәасҳәап, хәыҷык сҳәаша иашамзаргьы, ауаҩы еиԥш иааӡоуп. Ишыхәыҷыз сынтәа аахысшьит. Са сахьышьҭалоз суада аганаҟны, уадакәын, аҭӡоуп иаҳа абас иангылоу збон, иныцәоу збон, схала акры ҿасҵон, абас ихәыҷы, ишыхәыҷу еиԥш иааӡоуп. Уи азыҳәаноуп са иара халагьы сишьҭӡом аҽырҩра, савагыланы сцоит, савагыланы саауеит. Колхида Терск ҳәа иҳамоуп, Аԥсны Мисс, Аԥсны Лорд, ҳарҭ, нас ҳа ҳҽқәа, са абри иқәаз схала исааӡақәаз аҽқәа рызегьы рыхьӡқәа Аԥсны ҳәа иалагоит. Аԥсны ҳәа, Аԥсны, нас иацҵоуп. Русушьақәа даара ибзиоуп, рықәгылашьақәа бзиоуп, макьана ҩышықәса роуп ирхыҵуа, макьана имыҩӡацт, нас уажәшьҭа раамҭақәа ааит, уажәшьҭа арҩра ҳалагоит рызегьы. Иҩхьоу макьана хәыҷык ҳара иҳааӡақәаз макьана ҳзырԥхашьо ҳәагьы ҳамаӡам. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт арҿиараҿы илагала дууп Адгәыр Ԥачалиа. Ари аспорт хкы згәы азыбылуа, ҳтәыла аӡыргара иазааԥсо иоуп. Аидгылара аҭахуп, аҿар аҽыбӷаҟазаратә спорт агәыбылра дырктәуп. Аԥхьа иргыланы аҽыбӷаҟазара афедерациеи аспорттә еилакеи русеицура иабзоуроуп анаҩстәи ари аспорт хкы алахьынҵа, иҳәеит аҟаза. Ҳхала ҳаҽқәа ааӡара ҳаламгакәаны иаҳзалҵӡом, аҿар ҳааӡароуп, аҿар ҳааӡароуп, аҿар гәыблыра дҳаркыроуп. Ари аҽыҩрақәа иаартны иҟаҳҵароуп Аԥсны аҽыҩрақәа. Ҳашьцәа аауо, арантәи аҽқәа ларго, ҳарҭ уаантәи ара ҳаауо, абас ҟаҳҵароуп, аҽқәа рҵарақәа рааӡара ҳалагароуп. Аграница ҳахьахыҵуа ҳәа, аҽқәа ргара аагара цәгьахеит зегьы абра, ҩ-ҽык аҽҵарақәа ҳамҭас ирысҭеит, акы Жәындәрыԥшьаа, акы Аҟәа. иргарц азыҳәан, нас уи Аԥсны ииз аҽыҩра ҟаҳҵоит ҳәа, иӷьатәы-ӷьатәы иашьан, ақьаадқәа ишышьаз ирзымгаӡеит, аҽқәа ара ииит. Аԥсны ииз аҽыҩрақәа ҟаҳҵарц азыҳәан, шәара шьа дрыкәхшоуп, сыбжьы раҳауазар акәхап. Аҽыҩрақәа аартны иҟаҳамҵар, аҽыҩра ҳзеиҿкааӡом, иҭбаахаӡом рызегьы. Иҟаҳҵап аҽыҩрақәа, ҳасасцәагьы леиаат, аҽқәагьы ларгаат, иаап, аӡә дцап, ҳа ҳтәқәагьы ирбап, ҳа ҳхәыҷқәагьы, ҳаиҵбацәагьы аҽқәа ирбап, аҽқәа лаганы ишыҩуа. Аҽы иақәтәоугьы ҳамоуп, изыҟазҵогьы ҳамоуп, абарагьы ҳзыманшәалоуп Аԥсны. Ҳара ҳаклимат иаҵанакуа амшын лоума, ани иоума, ари иоума, хабалагьы рызегьы иҟаҵәҟьоу амҩа иаша иқәҵоуп, аиҳабыра, афедерациа, аспорткомитети ааидтәаланы, ицәажәаны, аположение ҟаҵаны, еиҿкааны ианыҟарымҵа, баша ҳҽыҩ рыӡуеит рызегьы, абарҭ аԥсуа ажәытә, аԥсуа аҳәа, абызшьҭыхра, ҽыла ампыласра, аҵәеигәыдҵа, абарҭ абызшьҭых, абарҭ рызегьы иҟарымҵози, са сахаануп, абыз сышьҭысхӡомызт, исышьҭымызт, аха ԥсуаҵас аҽы сақәтәан сыхәмаруа, аҵәеигәыдҵеи ампыласи сыхәмаруа. Иахьагьы иҟарҵоит, аха амҩа шиқәҵатәуп. Аҽааӡарҭатә нхамҩаҟны аҽқәа хылаԥшра рырҭоит, аус руеит аҿар маҷҩымкәа. Аҽааӡара инаҷыданы араҟа аԥшәма инапы зыдкыланы имоу рацәоуп, арахә, ашәахә, аԥсаатә уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ирааӡоит. Шәагаала иаагозар, 700 десҭын инареиҳауп адгьыл. Са Москва 2015 шықәсааны Саид Закаев ҳәа иԥсаҭа бзиахааит рыцҳа, дыҟан. Иҽы иааит. Аҽы аниааи, иара чеченец. Иҽы иақәтәаз, аҽы зтәу ачеченец, аҽы чеченеццәа ртәоуп рызегьы, ажокей чеченецхеит, атренер чеченецхеит, абас ианцәырҵ рыфлаг рышәҵаны аҳамҭа шҟа роура ианцоз, сгылан, сгылан, убранӡа сгәы убас иаахәон. Хәыҷыкгьы срыҵашьыцуа зегьы ҟаларын, убранӡа, абри аиааира гол ианагоз зегьы. Адыгеицуп, нас ани ижәбоит, дахьадыгеицыз азыҳәан игәы иахәоит ҳафлаг хаҳшьны, ҳаԥсуа флаг ҳшьып, аурыс флаг, адыгеицтәи рфлаг ҳшьып зегьы. Абас рызегьы ҳаидгыланы ҳаннеи, апропаганда ҳҿар ахәыҷқәа ирбоит рызегьы. Убри сара, убри сзыҟаҵар, нас акы ҟасҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ҽазныкгьы сҳәоит, рашьа дрыкәхшоуп. Ари сымаца еиԥшӡам. Ари аԥсуаа ҳтәоуп. Бзиала иаабеит, иааиаат, рҽырԥазыҟарҵаат, игылаат, сара сзыҳәаны ашәқәа аартуп. Хымԥада, аклуб аҟны аус ауеит аветеринартә клиника. Араҟа аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭоит, ргәабзиара иацклаԥшуеит. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы араҟа АУЗИ, арентгени аус руеит, аҽқәа ршьа рылхны игәарҭоит, авакцинақәа рзыҟарҵоит. Адгәыр Ԥачалиа игәы ззыбылуа, мышкызны аԥсуа милаҭ еидкыланы, иреиҳау аҽырҩырҭатә дәқәа рыхьӡ ықәыҩуа, аиааира дуқәа рго ианыҟало, убысҟаноуп ҳхы агәра ҳгартә ҳаныҟало, иҳәоит аҟаза. Сара иахьа гәыкала ишәыдсныҳәалар сҭахуп мышқәак рашьҭахь ҳазҭалараны иҟоу ашықәс ҿыц. Абри ҳазҭалараны иҟоу ашықәс ҿыц иаҳзаанагаат аԥсуа жәлар агәабзиара, агәамч. Иаҳзаанагаат ҳаԥсынра азыҳәан аҭынчра, ҳаԥсынреи ҳаԥсуа жәлари еигымзаат. Хәыҷгьы дугьы, шәгәы иҭашәкуа, шәызҿу аусқәа рызегьы шәа ишышәҭаху еиԥш, абри ашықәс ҳазҭалараны иҟоу, убри иаҳзаанагеит. Ҳашԥабзиахаз ҳазегьы ҳхы еизаҳҳәо Анцәа ҳҟаиҵаат, ҳазшаз дышәхылаԥшаат. Шәыԥсынра шәагымзаат, шәыԥсуа жәлар шәыгымзаат, аԥсуа жәлар. Дмитри Палаванӡиа аиааира игеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Москва имҩаԥысыз Асовет Еидгыла аспорт азҟазацәа рыхьӡала имҩаԥгаз атурнир аҟны. Аицлабра еиднакылеит Москва ақалақьтә округқәа 19 рҟынтә 80-ҩык инареиҳаны абоксиорцәа. Аԥсуа спортсмен Дмитри Палаванӡиа атурнир аҟны иреиӷьу абоксиор ҳәа далыркааит. Ԥхынҷкәын 15 рзы Гәдоуҭа ихацыркхеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Европа ачемпион Рашь Хәытаба ихьӡ зху аԥхьахә агаразы жәларбжьаратәи атурнир. Ари аицлабра ҳтәылаҟны мҽхакы ҭбаала имҩаԥыргоит, иара еизнагоит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә иреиӷьу аспортсменцәеи, иара убасгьы Урыстәыла еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтә ақәԥаҩцәеи. Анаҩсгьы иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи рҟынтә акомандақәа аднаԥхьалоит. Атурнир шымҩаԥысыз иалкаахаз аспортсменцәа рлыҵшәақәа иааиуа ҳдырраҭараҟны ишәҳардыруеит. Государственный комитет Республики Абхазия по делам молодёжи и спорта объявляет голосование на звание «Спортсмен года 2023» по версии болельщиков. Победитель будет объявлен на церемонии награждения премии «Молодой лидер 2023». Претенденты: Астамур Асланзия, баскетбол, Людмила Бганба, волейбол, Амина Аншба, теннис, Эрика Кварчия, настольный теннис, Дмитрий Гвазава, автомобильный спорт, Даниил Харчилава, вольная борьба, Харитон Агрба, бокс, Инал Гаделия, дзюдо, Джумбей Авицба, конный спорт, Элкан Гвазава, тяжёлая атлетика, Леон Сабуа, футбол. Голосуйте на странице Госкомитета по делам молодёжи и спорта в Instagram. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳдырраҭара. Шәрызҿлымҳаз анаҩстәи ҳанҵамҭақәа. Абзиараз.